Okay, eni mwẹ Daniel Igbinekaro Ogioriọ, the elder man in Ogioriọ family. Eni ọkhan na ta na, a ta mẹ na ba na picture na. Vbene ọkhan na ye na wẹ a mu ẹvbo ima na rria. Ke ẹvbo ebo wa fi unu gie ima vbe eghian na. Eni wa asọn wa ya ne wa kha vbe te ọ sunu wu. Erha Jọbulu Sazẹ. Ya mu ẹwẹrẹgbe. Jọbulu Sazẹ. Ya mu ẹwẹrẹgbe. Obi ba. Emwi ne ọ rre udu, ọ gha gbe. Ẹka na wẹ orhiọn na, iran ghi gbe iran, iran wẹ vbọ. Otọ rrọọ, iran khin ne ya fo. Emwa ne ọ ru emwi na, avbe emwa ni ru emwi na, enikaro, emwi du ke zugie. Ediọn, Owegie, wa la wa ya nẹ iran o. Iran khian, enekherhe ya gua. Iran dẹ gbe yan oba wa. Vbene iran lẹ khian na ghi iran lẹ. Ẹgbẹ, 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 ẹgbẹ yẹn yi. Etẹn mwẹ, wa lahọ. Ida, ọ ma vbe kpọnọ vbe matter na o. A na miẹn wẹ ida ya so, social media, ya be emwi na ni ekhukhu ọmọ mẹ o. The whole chief of Bazido. Bazido, Bazido. A ya go. Ina gba, vbe na vbe zun na. Inu ma ọkpa ma eva. Ọma ọkpa ma eva. Erha wẹ ne ọ ta ijọbu wẹ ne ọ ta. Emwi na na eni wa rẹn. Wala ma ka bọ ya sẹn yọ. Ne ọ ma bọbọ wa kan, ọ ghi da vbe guẹ na. Ne ibiẹka ya so ye ye. Emiẹn nọ ni ma. Jesu nọ ni ma. A hẹn egbe emwi na na vbe ẹvbo. Wa dọmọ ni muan rẹn. Eni mwẹ, ọre Ufaluyi, wẹ ko ma ko na isi, ovbi Ogioriọ. Ediọn ẹvbo ẹ i khin vbe ẹvbo na. Ẹvbo na kẹghẹ erha ima Odubo a dee. Ọ ye khuẹrhẹ ne a ghi ye na nian, ibiẹka ni hin ma ka vbe iruẹ ẹre. Iran do gha fi unu gie ẹguae deba ọtẹn ima ghe Chief Sarọ, Ida, the Ọbazọlọ of Benin Kingdom. Emwi ne ọ ta ọkhan na ghe, Moses. Oghe nọ o. Oghe Chief Ida wa na vbe nọkpa rrọọ. Oghe ọta. A wa khuẹ oghe ọta. Ọkhan na, uhunmwu ya biẹ ẹkhuẹ emwi. Erha ghe John Bolo Sazẹ, iran lighi ẹvbo na wan. Iran lighi ẹre. Igbavẹ ne ọ gbe ima ne ediọn vbe ediọn ẹvbo, ne ọ guọgha ga wa. Ọ gbe ediọn. Iran do miẹn zẹ ọka ghe, ọka ne iran zẹ ni, ovbi okhuo nọ, ovbi orriọ. Ẹbọ bu uwa vbe ẹdẹ vbe ọghe Lucky. Ovbi orriọ, hiehie, ovbi orriọ. Ovbi okpagha, okpagha. Ne ọ gha na, ivbi ikhuo, ọ lighi ẹvbo na wan. Vbene uwa ne erriọ ediọn ni ẹdẹ bu uwa wa o. Ọ gha nene ne ọ rre ẹvbo ebo na, ovbi Ijọbu na. U ke ẹvbo ebo dee. Unu ya rre, u gha kpe fun odọ. U gha kpe fun odọ. Kọtuọ ne okhuo nọ, unu zẹ guan wẹ ya fẹ. Ezaza gha la wa gbe. U gha kpe fun. Emwi ne ọ do gha wi wa sọ wi wa van. Wa ke ogho ka ke ogho kpia. Wa ke ogho evbare, wa ke ogho amẹ, wa ke ogho ero. Otọ wa wa ke ogha, u wa ke ogha. Ọba dọgba e. Enikaro ne ọ ka wo otọ rriọ, orriọ ne, orriọ zọlọ a ima ya ye na. Ovbi Osazẹ, ne unu ne ọ ya zẹ ima ghe Osarọ Ida. Ovbi Esilima. Ovbi Esilima, Esilima wa erhi, ọkhuẹn. Ọba, ọba e o. Erha ima ni ẹ rhie ẹvbo na, vbe etọ mwẹ emwi ne ọ ru, ọ na rhie ẹvbo na. Ẹ rhie ẹvbo na, uwu owa ẹre ni a khuie ya gbua. Emwi unu ne ọ ya zẹ rẹn, oghe ọta o. Unu ne ọ ya fi gie ẹguae, oghe ọta. Ovbi Osazẹ, vbe a ma emwi ne iran tie ẹre o. Lucky, oghe ọta o. Emumu update, ọ wa tie irẹn. Ẹvbo ebo ne ọ ye ke fi unu kpẹ gie ọba ni kẹkẹ Osarọ Ida. Ma ma kue vbe asọn, ma ma kue vbe avan o. Enikaro ma kue vbe asọn, ma kue vbe avan. Uhunmwu okpia, uhunmwu okhuo ne ọ rre emwa na, ma kue vbe asọn, ma kue vbe avan. Ne ọ ku iran ye otọ mu yọ ẹre o. Iran ọ ye nẹ vbe ni ye. Mumu update. Lucky no be Jabu. Mumu update. Lucky no be Jabu. Ọmọ oru wẹ rẹ, ẹ rẹ, ẹ worry. Eo, ya ya si rẹ vbe ọmwa. Eo, oya ya si rẹ vbe ọmwa. Eo, oya ya si rẹ vbe ọmwa. Agbọn, wa danmwehọ. Emwi ne ọ yi ima rre emwa na wẹ ẹdẹ nẹ, ima wẹ ne ima gie uwa ya rẹn. Mama ọkpa, mama rẹn eva, wẹ video ne ọ circulate ne iran vbe social media. Ima wẹ ne ima levba na mu uwa. Iran, oko ni nọ wẹ video na, erha. E Lucky ne iran tie Mumu Update. Ima wẹ ne ima gie uwa ya rẹn, erha ọ mu ẹvbo rria. Nene Mumu Update, ọ na khin. Emwi hia ne ọ ye unu kan, mama ọkpa, mama rẹn eva. Erha ima Chief Osarọyida, owa ẹre rre emwa, ovbi ẹvbo na nọ. The house is under lock and key. Ọ gha mwẹ emwi ne ọ do worriọ, ọ na rre. Ma wa eban. A khui evba. There is no single fly there. A ma wẹ te ma ya stay ye evba. Yes. Ẹrọ. Erha ima ni, ẹmwata ne ọ ghẹ, ẹmwata ne ọ ghẹ, emwa eso ma gie ẹvbo na dee rẹn. Erha ima ni, David Egboyata, ọ wẹ ọkpa ma ya khin. Ọkpa ma ya khin, ọkpa ma ya khin, ma ni rre emwa, ọ mu ima ye ẹmwẹ ni, ọkpa ma ya khin, ọ ma gie ima na gberra ẹmwẹ ne ọ ta. Every time, ẹ ma ya ye ẹguae, ẹguae. Iran wẹ iran kue ne ẹmwẹ ọba sẹ, wẹ na re ta sẹ, iran ma kue. Nene Mumu Update, finu gie ẹguae wẹ emwi hia, ẹ ma na wẹ ne ima do khama agbọn, ẹ wẹ ne ọ ta ẹre, ẹ rhie ima ye. Tọ gha sunu, tọ gha sunu. Ẹmwata ne ọ ghe ovbi ẹvbo na, a i ra ẹkhin. Erha deba emwa ni mu ẹvbo na rria. Ọ khian guan na, ọre Daniel Imafidon, ovbi ẹvbo na, ẹvbo na na biẹ mwẹ. Emwi ne ibiẹka na ru na, izẹ bu iran de iran ma rhie. Ẹvbo, edọn rre ẹvbo na, ne ọkpa rẹn eva rrọọ, emwi ne iran ru na, ọghe obi iran wa ru. A gua sẹrriọ, ma ne ediọn gua sẹrriọ wẹ, ẹo, wa gia ta ọghe ẹbọ vbe erha vbe iye, ibiẹka na ma kue. Iran wẹ emwi ne iran tae, ọ khian sẹ vbe kede ediọn ye. A miẹn ẹvbo ibiẹka, a wẹ dia miẹn. A miẹn ẹvbo ibiẹka, a wẹ dia miẹn. I'm now 92 years old man. The oldest man so far in Oriozolua. And a tie ọdiọn wẹ of Ifuọnbo. Egbe rhie ibiẹka ya ru na, iguayọ, vbene iguayọ sẹ ma rhie. Ne ọ ka bọ di mẹ vbọ, ọ gha wẹ ekhọe. Ne ọ vbe rẹn, ovbi emwi du nọ, ọ ya, ẹvbo na biẹ, ẹvbo na biẹ, ẹvbo na biẹ ye. Vbene iguayọ sẹ, ọ ma rhie. Unu, ne ọkhan na fi gie, ọtẹn ima ghẹ Ida, ọtẹn ima ni, uyi ne ọ mu yi ẹvbo na egbe. Ọtẹn ne ọ vbe gbe ẹre rrọọ, uyi ne ọ mu yi ima egbe. Even mẹ vbe gu iran gua wẹ, ọtẹn ima ni, te uwa ma, wa gia ye le, wa gia ye le ọtẹn ima ni Ida, ne ọ mu ima khian vbe ẹvbo na, ibiẹka na ma rhie. Emwi ne iran ye ni, mama ọkọ, mama eva vbọ o. Emwi ne ọ ta khian ovbi Ejọbu, ọghe obọ ọ tae. Ọ ma ka na miẹn ne ọ ta ni, oghe ọ ta, egbe vberriọ ma sunu vbe ẹvbo na dẹdẹdẹ, ọba tọ kpẹre.